Habib berkata, aku telah melihat ayahku memasukkan benang ke dalam lubang jarum padahal ia sudah berusia 80 tahun. Nah, seperti diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dunya bahwasanya Sayyiduna Khalid bin Walid minta supaya cuka itu menjadi madu, maka jadilah ia berkah doanya Nabi SAW. Nah, ini contoh-contoh keberkahan. Ada sahabat yang batisnya kena penyakit, diludahi Nabi langsung ampeh. Ada sahabat yang matanya kadang melihat, diludahi Nabi langsung melihat. Sampai umur 80 tahun kawah aja menyucuk benang kaluang jarum. Umur 80. Nah, ini ajaib berkat Nabi SAW. Cuka berubah jadi madu. Khalid bin Walid nih meminta lawan Nabi, sekira cuka berubah jadi madu, jadi berkat doanya Nabi. Nah, ini ngarannya berkat doa-doa orang yang memang sudah dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Cuka jadi madu leh. Nah, cuka jadi madu itu berkat doanya Nabi SAW. Masam cuka itu jadi manis. Nang ada pun kita madu jadi masam. Berbalikannya ada nabi cuka nambah ubah jadi madu. Itu berkah doanya Nabi. Bahkan yang ajaib itu lagi berkah tangannya Nabi itu. Berkat benar nih. Makanan sedikit dijapai Nabi jadi banyak. Mata sahabat nang tak keluar waktu perang itu matanya tak keluar. Namanya Qatadah bin Nu'man. Qatadah bin Nu'man itu mata sidin sampai tak keluar. Sampai datang kepada Nabi itu sambil mengikuti mata kayak itu. Ya Rasulullah, mata ulun kayak apa nah? Tapi namanya tangan Nabi ini berberkat. Mata sahabat nang sudah tak keluar itu mustahil. Kawa dibulikakan bahasa itu mustahil. Tapi ngarannya orang berberkat nang menjapai matanya Qatadah bin Nu'man dijapai oleh Nabi, dimasukkan Nabi bismillah, klak, tabuat. Tapasang sebagaimana mestinya, tanpa ada operasi, tanpa ada suntik bius, langsung dipasang, tapasang seperti sedia kala. Dan bahkan kata Qatadah bin Nu'man, mata sidin yang pernah dijapai oleh tangan Nabi itu kada pernah sakit mata sampai sidin mati. Sampai sidin mati kada suah sakit mata. Bila mau sakit mata nang sabelahnya, nang bakas dijapai Nabi itu suah sakit mata. Nah, itu hebatnya barokah tangan Nabi kita Muhammad SAW. Mun kita melihat kawan kayak itu tuh, dah harapan dah ada lain pada ke rumah sakit hal lagi. Ya apa mata na pacul kayak itu. Tapi sahabat Bahari mata pacul dibawa ke wadah Nabi SAW. Nah, itu sahabat Bahari berkah benarlah. Di Jakarta saat orang ingin melakukan sholat istisqa, sembahyang minta hujan, maka pada saat itu orang-orang di Jakarta sudah siap hendak menggawi sembahyang minta hujan. Habib Soleh lewat. Jadi Habib Soleh, cukup aku yang memintakan kepada Allah, kalian tidak perlu melakukan sholat. Maka Habib Soleh pun berdoa kepada Allah. Selesai beliau berdoa, hujan langsung turun dengan derasnya. Nah, itu orang mengambil berkat Habib Soleh. Jadi orang-orang besar yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd, faqala al muallif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi bi 'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Bagian kelima, hal-hal mengenai barakah. Hal-hal yang mengenai barakah terbagi kepada tiga, yaitu satu, berkah orang-orang besar yang dimuliakan Allah. Dua, berkah ayat dan bacaan. Tiga, mengambil berkah dengan jalan yang lain. Nah, jadi di sini guru kita membagi penjelasan mengenai berkah ini terbagi kepada tiga. Satu,
berkah bisa diambil dari orang-orang besar nang memang pilihan Allah, sidin dimuliakan oleh Allah, karena dicontohkan di sini. Kemudian ada berkah dari ayat dan bacaan-bacaan yang lain. Nah, kemudian yang ketiga ada berkah dari jalan atau cara-cara yang lain yang bisa diambil berkah. Satu, berkah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala terhadap orang yang dimuliakannya, seperti contoh-contoh yang tersebut di bawah ini, yaitu seperti berkah kebesaran dan doa dari Nabi, maka Allah telah menurunkan hujan, yaitu di waktu musim kemarau, di mana seorang badui minta doa kepada Nabi agar supaya diturunkan hujan. Kemudian Nabi mengangkat kedua tangannya dan berdoa. Sebelum Nabi menurunkan tangannya kembali, tiba-tiba awan sudah bergerak, dan sebelum Nabi turun dari mimbar maka hujan pun turun. Nah, ini contoh berkah yang dimiliki oleh orang-orang besar yang dipilih oleh Allah, orang-orang mulia yang dipilih oleh Allah, utamanya Nabi kita SAW. Orang Arab Baduy meminta kepada Nabi, ini musim kemarau panjang, musim kemarau kada sing hujan-hujanan, maka inya meminta lawan Nabi SAW supaya Nabi memintakan kepada Allah agar diturunkan hujan. Ini namanya mengambil berkat orang besar, mengambil berkat orang mulia, barakat Nabi hujan turun. Nah, itu kiaslah kepada contoh-contoh yang lain. Nah, seperti yang terjadi zaman Habib Soleh Tanggul di Jakarta, saat orang ingin melakukan sholat istisqa, sembahyang minta hujan, maka pada saat itu orang-orang di Jakarta sudah siap hendak menggawi sembahyang minta hujan, Habib Soleh lewat. Jadi Habib Soleh, cukup aku yang memintakan kepada Allah, kalian tidak perlu melakukan sholat. Maka Habib Soleh pun berdoa kepada Allah. Selesai beliau berdoa, hujan langsung turun dengan derasnya. Nah, itu orang mengambil berkat Habib Soleh. Jadi orang-orang besar yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Seperti disebutkan dalam kitab Bukhari bahwasanya Nabi Muhammad SAW telah meludahi kaki atau batis Salamah bin Aqwa, maka pada waktu itu juga sembuh, seperti telah menyebutkan Imam Agil dari Habib bin Fudaik bahwa ayah Habib kedua matanya rusak, kemudian Nabi meludahi akan dia, dan seketika itu juga ia dapat melihat kembali. Habib berkata, aku telah melihat ayahku memasukkan benang ke dalam lubang jarum padahal ia sudah berusia 80 tahun. Nah, seperti diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dunya bahwasanya Sayyiduna Khalid bin Walid minta supaya cuka itu menjadi madu, maka jadilah ia berkah doanya Nabi SAW. Nah, ini contoh-contoh keberkahan. Ada sahabat yang batisnya kena penyakit, diludahi Nabi langsung ampeh. Ada sahabat yang matanya kadang melihat, diludahi Nabi langsung melihat. Sampai umur 80 tahun kawah aja menyucuk benang kaluang jarum. Umur 80. Nah, ini ajaib berkat Nabi SAW. Cuka berubah jadi madu. Khalid bin Walid nih meminta lawan Nabi, sekira cuka berubah jadi madu, jadi berkat doanya Nabi. Nah, ini ngarannya berkat doa-doa orang yang memang sudah dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Cuka jadi madu leh. Nah, cuka jadi madu itu berkat doanya Nabi SAW. Masam cuka itu jadi manis. Nang ada pun kita madu jadi masam. Berbalikannya, ada Nabi cuka nambah ubah jadi madu. Itu berkah doanya Nabi. Bahkan yang ajaib itu lagi berkah tangannya Nabi itu.
berkat bener nih. Makanan sedikit dijapai Nabi jadi banyak. Mata sahabat nang takaluar waktu perang itu matanya takaluar, namanya Qatadah bin Nu'man. Qatadah bin Nu'man itu mata sidin sampai takaluar, sampai datang kepada Nabi itu sambil memingkuti mata kayak itu. Ya Rasulullah, mata ulun kayak apa nah? Tapi namanya tangan Nabi ini berberkat, mata sahabat nang sudah takaluar itu mustahil kawa dibulikakan bahasa itu mustahil. Tapi ngarannya orang berberkat nang menjapai matanya Qatadah bin Nu'man dijapai oleh Nabi, dimasukkan Nabi bismillah, klak, tabuat. Tapasang sebagaimana mestinya, tanpa ada operasi, tanpa ada suntik bius, langsung dipasang, tapasang seperti sedia kala. Dan bahkan kata Qatadah bin Nu'man, mata sidin yang pernah dijapai oleh tangan Nabi itu kada pernah sakit mata sampai sidin mati. Sampai sidin mati kada suah sakit mata. Bila mau sakit mata nang sabelahnya, nang bakas dijapai Nabi itu suah sakit mata. Nah itu hebatnya barokah tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kita melihat kawan nang kayak itu tuh, dah harapan dah ada lain pada ke rumah sakit hal lagi. Ya apa mata na pacul kayak itu. Tapi sahabat Bahari mata pacul dibawa ke wadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah itu sahabat Bahari, berkah benar lah. Nah ini contoh berkah yang Allah letakkan pada orang-orang hebat, orang-orang besar yang memang sudah dimuliakan, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak contoh-contoh yang lainnya. Di zaman Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih, Boto Putih, Surabaya. Bila orang ziarah ke Boto Putih itu nanti ziarahi orang itu tak Habib Syekh bin Ahmad Bafaqih, Boto Putih, Surabaya. Habib Syekh itu pernah diceritakan bagaimana keberkahan daripada beliau terjadi kepada muhibbin beliau. Jadi suatu hari Habib Syekh ini beelang ke rumah muhibbin sidin, pecinta sidin. Pecinta sidin ini orang sugih, saudagar kaya, nang usahanya biasanya berniaga ke negeri seberang, dibawa barang dagangannya ini pakai kapal nang genal menyeberangi laut ke negeri seberang. Ya mungkin arah ke Singapura atau Malaysia berdagangnya dari Indonesia. Ketika sebelum saudagar kaya raya ini memberangkatkan 2 armada kapal besar untuk menyeberang ke negeri seberang itu, Habib Syekh datang ke rumahnya lalu mengatakan, "Ji, saya mau tikar permadani itu." Jadi di rumah si orang sugih ini ada 2 buting tikar permadani yang harganya super mahal pada zaman itu, dan itu menjadi kesayangan si sugih tadi. Jadi jero nang sugih nih, "Beb, pian hendak apa aja bapak dah, asal jangan tikar nginto. Larang harganya. Kada aja Habib, aku hendak tikar nginto. Sidin tatap malilek tikar nginto. Sambat je bipa pian hendak duit berapa ulun sediakan. Pian hendak apa aja ulun bari, asal jangan tikar nginto. Kada aja Habib, aku hendak tikar nginto." Ujian benar nih bagi muhibbin lah. Nang sesuatu nang kita cintai itu nang dikehendaki sidin. Panjang nang sugih nih berpikir, lawas hanya menjawab. Akhirnya apa? Dalam pikirannya diambil kesimpulan, yuha memberi tapi sebuting aja. Hanya kan 2 tikarnya. Inggih bipa, ulun bariakan kapian, tapi 1 aja. Sebutingnya kesan di rumah ulun. Baik ya Habib. Karena ikam memberi cuma sebuting, ku bawa bulik sebuting. Dasar bawa bulik sidin. Tikar tadi kada nang iincaan mau uji kada. Dasar bawa bulik sidin. Singkat cerita, kapal pun diberangkatkan menyeberang. Ketika sampai di tengah laut, terjadilah badai. Ombak ganal
sampai disebutkan memecahkan kapal si sugih tadi sebuting kapalnya karena ombak jua tapi selamat. Lalu kapal nang selamat ini begamatan bebulik ke pinggir, bebulik ke pinggir sampai khobar itu terdengar oleh bos tadi. Bos ini pun mencek ke pinggir laut apa yang terjadi. Sampai diceknya ternyata laporan sebuting kapal rusak total, barang-barangnya banyak hancur, sebuting kapal selamat. Dicek oleh ABK, anak buah kapal, ternyata apa yang menjadi kunci keselamatan di kapal nang kada tinggalam ini tadi, di mana ombak mahantam itu ternyata kapal ini beluang, tapi banyu kada masuk. Apa nama nambal kapal ini tadi? Ternyata balikap tikar permadani nang dipinta oleh Habib tadi. Tikar itu tadi barikit di situ, itulah nang manambal kapal tadi sehingga selamat sampai ke bebulik bahasa. Orang sugih ini memikirkan, kok tikar permadaniku bisa ada di sini? Maka sebuting di rumah, sebuting di buah Habib. Berarti tikar permadani ini ditarabangakan Habib mulai rumah sampai ke tengah laut. Gasan manambali kapal supaya selamat. Itu kesimpulan si sugih memikirkan. Nyasal aku. Jakanya kaduanya aku bari kada rakai kapal sebuting. Tapi sudah menyesal di kemudian hari tiada guna. Orang sugih itu pun menyesal karena memberiakan tikar permadani sebutingannya. Jaka aku tahu 2, 3 gen ku bari asal kapal itu selamat. Nah tapi kan kada tahu. Nah ini contoh keberkahan yang dimiliki oleh Habib Syekh bin Ahmad Bapakih Buto Putih. Keberkahan beliau bisa menyelamatkan harta pecinta beliau, dan di situ pula karomat sidin lah. Karomat sidin artinya nang sidin meminta tuh bukan karena sidin nang rakus, tapi karena sidin mementingkan keselamatan si anak murid atau pecinta beliau tadi. Jakanya ulun babi pinta tuh kadada nang anunya dasar rugi pian ulun nang babi pinta. Tapi ngaran Habib Syekh Bapakih nang babi pinta ada sesuatu kemudian hari terjadi gitu. Nah, jaka ulun na minta gasan ulun bener minta aja ulun cincin berlian pian tuh dasar mintanya wara ada napa-napa Kalau pangimbah pian memberi ulun cincin berlian, esok pian diantari orang mobil Alphard kada ada juga. Nah, itu tuh beda lah antara orang awam lawan orang wali. Nah ini contoh keberkahan. Kemudian yang kedua, berkah ayat dan bacaan. Ada berkah ayat dan bacaan. Telah diriwayatkan bahwa seorang sahabat telah menawar dengan ayat Fatihah terhadap seorang kepala kampung yang telah digigit kala. Kepalanya diigut kala jingking, disuntik nyet gitu oleh kala jingking, beracun. Ditawar oleh sahabat kepalanya dengan surah Fatihah. Seketika itu juga ia sembuh. Nah ini namanya berkat surah Fatihah. Kepala sahabat nang diigut, nang disuntik oleh kalajengking beracun, karena racun ditawar pakai Fatihah, ampeh. Ini ngarannya berkat surah Fatihah. Nah, sampai Nabi itu bersabda dalam hadis beliau, Al-Fatihah 5 quri'at lah. Al-Fatihah 5 quri'at lah. Fatihah ini sesuai dengan niat nang membaca. Apa nang diniatakan untuk membaca Fatihah itu diijabah oleh Allah. Fatihah kita niatnya apa? Namanya Fatihah itu komplit sudah. Fatihah dengan niat qabul hajat, Fatihah dengan niat sehat afiat, Fatihah dengan niat penyembuhan penyakit, Fatihah dengan niat ini, niat itu, niat ini, niat itu. Fatihah tuh Bang dah. Anak pina macal, anak pina nakal, anak pina pambabal, hadiahi Fatihah. Tuntung sembahyang ya Allah, Fatihah ulun baca gasan anakku nang nakal mudahan ampih nakal ila hadratin Nabi. Fatihah. Niatnya kayak itu. Bahasa seorang gin niatnya. Fatihah mengirimi
orang yang kita cintai supaya jangan serong. Bisa laki tolak kemana-mana dikirimi Fatihah supaya abahnya nih jangan serong. Fatihah niat menjaga ayang beb supaya jangan ditikung orang. Belum ditali'i lagi ya Pak. Maka seorang nih hendak berdatang lawan inya nah. Kada tahu lagi perjalanan cinta kita nih kayak apa. Pengembaraan cinta kita belum berakhir. Kita masih mencari sosok cinta sejati yang bisa membahagiakan hati. Ada orangnya, cinta sejati ini ada. Yang kita inginkan kriterianya seperti apa ada, tapi masih takutan lo kok ditikung orang. Karena selama janur kuning belum melambai di halaman, kesempatan untuk menikung tuh masih ada. Tapi mu sudah ditali orang kalau ditikung lagi lah. Haram menikung lamaran orang lain. Binian tuh sudah dilamar orang di khitbah. Sebelum ada pernikahan ada khitbah, ada lamaran, ada berdatang. Orang sudah berdatang tahu ada binian nih dilamar orang, jangan ditikung. Ini sudah binian nih dilamar orang, belum juga nikah lagi jah kawah jadi ditikung luput. Nang sudah dilamar itu haram ditikung. Nang boleh ditikung tuh pacaran. Tujar ampun kok, napa statusnya pacaran kau aja ditikung, siapa cepat dia dapat. Karena kau guru aja, kadang jaga perasaan orang aja. Oh, ada urusan dalam Islam, kada ada pacaran. Nah, maka bila nyaba dahuluan menikung biniannya hakon aja. Ayo siapa lambat juga. Nang lakas niam nang dapatnya. Siapa cepat dia dapat. Bah jangan jaga perasaan kawan kayak itu jar mbak kayak apa biniannya bunga disa berabut orang hendak belalajuan kayak itu ngarannya binian lo seikong aja nang kawa belakinya belaki ini seikong aja tuh kan binian beda dengan lakian kan lakian nih kawah aja sudah aja inya tuh laki orang kawah aja jadi nang kedua iyalah aja akur ha ada bapak ngalih ini nang ada akur nih bang ngalih bener lapah aja maharagu madu nang ada akur nih minik kepala jangan artinya hendak berbini 2-3 biar minik kepala mikirakan itu tuh jadi jangan coba-coba lah hendak berbini 2-3 nggak ada sanggup menyandang mau kepala ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Layau kak. Anu dihadiahi Fatihah tadi. Ayang beb nih. Ini pujaan hati seorang, belahan jiwa seorang kisahnya nih. Sudah tatamu ayang beb. Ayo supaya inya dijagakan Allah, dipeliharakan Allah, hatinya kadada artinya menoleh ka lain lagi, spesial gasan kita aja. Ayo niatakan Fatihah kirimi gasaninya. Biasa di majelis-majelis orang besar tuh Fatihah niatnya macam-macam. Niat qabul hajat, niat supaya lulus ujian, niat supaya kana arisan, niat apa-apakah diunjuki lawan gurunya rajan jadi gurunya mah bacai Fatihah tak. Ala hadhihin niyah wa ala tilkan niyah jasidin. Illa hadratin Nabi Fatihah orang ribuan tuh baca Fatihah yuk. Lakas kabul. Ada juga majelis tuh ulun lihat kada hanya Fatihah lawan tahlilnya. Pian tahu lah nanti dibacakan di tahlil nang beratus manusianya itu kada orang mati beritaan orang hidup banyak ditahlilakan bujuran terkadang 200-300 nang dihadiah itu ngarannya nah bujurut dibacakan ngarannya itu yang dibacakan bukan orang mati aja nang mati itu paling 100 200 orang hidup. Kenapa guru aja orang hidup maka dia dihadiahi bacaan tahlil Fatihah, bacaan doa arwah. Kenapa? Karena pada umumnya pada kebiasaannya nang kita baca gasan orang mati itu tujuannya mengubah keadaan orang mati supaya tambah baik. Ya orang mati ini misalnya dikubur dapat siksaan, barakat dikirimi oleh nang hidup siksaannya berkurang, berarti bebaik ada? Bebaik keadaannya. Nah kayak tujuan yang terjadi lawan orang hidup.
nang ditahlil ini orangnya narkoba, nang ditahlilakan nih orangnya mabok, nang ditahlilakan nih orangnya panjablayan, nang ditahlilakan nih orangnya jadi lahong, nang ditahlilakan nih orangnya kelakuan kada sampuraka, macam-macam. Harapannya berkat ditahlilakan tuh kelakuannya jadi baik. Nah, kayak itu tuh ada majelis nang kayak itu ratusan manusianya nang ditahlilakan si anu bin si anu, si anu bin si anu, si anu bin si anu, panjang gurunya bacakan. Kan kayak itu tak panjang bener. Ulun sako kada sanggup baca nang kayak itu. Tapi sanggup aja baca akan asa nang anu asa ada ongkos lapahnya. Beliuran muntong bebusa kayak apa? Begaya aja bang lah. Tapi membujuran aja ha. Gak ada masalah. Tapi ya paham-paham bang. Mun memakai tenaga orang tuh paham-paham. Jangan hendak seorang aja nyamannya. Beliuran muntong guru membacakan nang ngaran-ngarannya tuh tadi. Sekalinya kan ada papai. Kan kasihan sidin dihargai jerih payah sidin kayak itu nah. Kada sidin kada minta seorang yang paham-paham. Beh aja kada ikhlas juga mbah, urusan ikhlas tuh hati buntung urusan hati. Maksudnya tuh seorang paham-paham, jangan menyuruh guru nang kayak itu taruh seorang kada bisa menghargai jasa sidin. Tapi alhamdulillah ulun kada ada pang nang kayak itu. Di majelis ulun dasar dede. Dada, kalau kau pang ada request patihaan macam-macam kada bang. Kada kau aja nyambeti ulun besar kada ada. Cuma ulun memadahi kita namun pian artinya minta doa adalah nah harusnya pian hadiahkan kepada si nang membacakan kayak itu. Jangan nak makai tenaga orang aja. Guru aja sembahyang hadiah gurulah aja. Insyaallah jasidin mbah tuntong sembahyang hadiah bacakan yasin, bacakan tahlil, doa wahbahnya. Nah, ini anunya berapa? 3.000. Maaflah jasidin, aku aja babulik pulang mau juki ikam nah. Ikam sembahyang hadiah, ikam membaca yasin, ikam baca tahlil. Nah aku bari jasidin 50.000. Marah kau nggawinya. Aku jasidin lapah. Apalagi sawat jikir 7 laksa guru wae pulang. Aduh, mau jasidin. Asli mau jasidin tuh ngarannya nang menyuruh ada pintar. Nah, itu. Ikhlas jar dikedepankan umat le. Sieun tak pakai tenaga sidin kayak apa? Sama kita baruhan tuh kita juga. Baruhan makai tenaga orang ada. Orang datang tuh ada seorang pakai bensin, sepeda motor. Datang meluangkan waktu, awak lapah, betahlil orang di rumah kita, baca yasin, baca maulid, baca dalail di rumah kita. Mbah itu tuntong macam menakib pulang dengarkan orang. Mbah itu tuntong betahlil banasyid doa haul. Tuntong doa haul doa salamat. Tuntong doa salamat tolak bala aja pampihan pulang. Sekali keluar makanannya wala teh. Gabin bakuhop. Ya mun dihitung-hitung kada sesuai, Bang. Kada sesuai aturannya tuh mun amaliyahnya banyak, makanannya banyak dinyamani kan kayak itu. Kita bukan berarti nang datang di kada ikhlas. Orang ikhlas ngabulakan hajat, tapi kita paham-paham mau ukur kayak apa pengorbanan orang lain, kita berikan yang terbaik untuk mereka. Nah kayak itu tuh. Mun kawa amalannya sedikit, makanannya nyaman-nyaman. Nah, apa nih Pak Haji maksud ngumpulkan kami ini? Dah Bapak Haji Sidin bacakan Fatihah, doa salamat. Itu makanan kita. Fatihah jatuh kan baca doa salamat Rabbana atina fid dunya hasanah qina adzabannar taqabbalallahu minkum. Noh makanannya keluar macam-macam. Ada nasi mandi, nah nasi bagusuk, tadi nasi baudu, macam-macam potongan. Nah itu bepala bener kayak itu. Aku tuju jubuhannya saruan wadah haji ini. Anu amalannya sedikit, makanannya banyak. Nah tuh top nang kayak itu, bagus nang kayak itu. Daripada nang tadi kan sing banyak kan amaliyahnya. Harau makanannya nang kayak itu. Dan itu pernah terjadi, Pian. Pernah terjadi itu. Banyak amalannya, baca Yasin, Waqiah, Tabarak, macam Walid Habsyi. Pancong pulang, beba tengah malaman. Sekali keluar gangan sop kada beraba.
gangan sopnya kada beraba. Hayamnya memang behihit nang hayam anu ja kada betulang hayamnya behihit langsung dikit ayamnya tuh. Rabanya dada lalu ada orang kan ada jual baraba, ada suunnya, ada sopnya, ada wortelnya kan kayak itu baraba ngarannya. Rabanya banyak di situ. Ini kada bening tapi rasa sop kan rami juga leh. Pengalaman ka guru jar. Ada aja kisah bener ya, berkisah tapi terjadi kisah tuh tahulan siapakah pernah juga tuan guru wadah kami sidin ini bacaan anu kada basa dia bedahulu aku jan nyambine makan di rumah dulu bah moe kada aja aku makan di aruhan aja kena panjang orang nih aruhannya sidin tulak masih beda jingki dari kada ada sida motor jingki sida jingki tulak mulai rumah nih bina mesti dalam bayangan sidin daging makanan nih dalam bayangan sidin. Nah, itu bayar sampai di rumah nyaman makanannya, ada iwak halus, ada mandai, di rumah ada iwak haruan, anak banyak sidin, anak banyak. Bayar sampai ke aruhan tuntong baca manakib keluar asli ini bujuran kisahnya gabin bakuhop. Dasar bujur gabin, nang gabin tuh bakuhop dalam pipiringan. Mak aku jasidin bulik menggeririk parot geruruk bunyi parot nih. Wes sampai ke rumah mamo aja ada lagi nasi aja lawan lauk napa aja nyambini di aruhan kada orang makan kada ada makanan kah makanan tapi gabin berendam kada manganyangi ini geririk parot ko nang ini kayak apa kamandakannya aja nyambini nasi habis lauk habis anak pian juga nama bisa kan kada orang kada nah hamjanya laki nasib sudah nang kayak ini. Apa ada lagi ditahan nih ya ngarannya bahari sari laut kadada orang nang nih berjualan lalapan dede bahari di arit aja nyalaki nih hari sudah tengah malam juga bulik sudahnya ngalih juga menyuruh bini memasak pulang arit ini jasidin jadi sidin mengisahkan lawan kami ingatakanlah bila hendak saruan tuh besangu bedahulu jangan maharap ampun orang. Kata sidin, jadi jasidin aku malah jari buhan ikam ikhlas karena aku suah kada ikhlas. Gara-gara aku kada ikhlas akhirnya kayak ini jasidin. Kisah sidin bahari tak. Gara-gara maharap akhirnya tati harap. Ya kayak itu tak gara-gara maharap. Nah makanya lalu guru-guru kita tuh mau usulakan lawan kita anak muridnya badataan, jangan ikam saruan kawadah orang maharap makanan orang. Ikam basango bedahulu, ikam basadia bedahulu, ikam ukur kikiraan acara tuh tuntung jam berapa, kanyangnya ikam tuh pas saja untuk acara untuk sampai tuntung acara. Jadi bila orang menyurungi ikam kawa makan, mun orang kada menyurungi ikam kada kelaparan. Nah bisa aja matur parot tuh jasidin. Intinya jangan maharap ampun orang, harap-harap kena tati harap. Nah tuh jangan nangka itu tak. Mahayal bedahulu sidin makanan nyano pas gabin berendam nasib para lagi ya Allah ya Rabb ya jakanya ulun disurungi nang kakak itu tuh kada apa-apa santai aja bang ulun asa dulak aja makan nasi dah kohopakan buhannya mie randam makan buhannya mie pacahakannya hintalo asin dah nggak nyaman dah makan sekali sabakas saja bang kakak itu juga jangan ingin tuh terus disorong mau juga kawan orme tiap mie disurungi guru nih jangan tuh jumi surungi bukannya mie terus kedusahin je guru tuh surungi nasi sesekali hendak juga makan nasi kakak itu tuh jangan juga bang kakak itu cuman yang paling nyaman tuh pian mau hendak melihat ulun makan gencang anu jengkol bau oseng-oseng. Tapi nah ada tapinya jengkol tuh berbau supaya kada berbau jengkol itu direndam dulu sama laman pakai banyu kapur. Jengkol tuh bila direndam di banyu kapur baunya hilang, rasa tetap ada, bau kadada. Bepandir aja kada keciuman bau jengkol tuh. Bekameh aja kada ada bau jengkolnya asal direndam sama laman. Kalau perlu seharian sama laman rendam di banyu kapur 24 jam merendam. Hilang baunya tapi rasa jengkol kada berubah. Nah pian ririp
jengkol tuh halus-halus. Nah diririp, karena dioseng-oseng, buati lombok nanggonal dah. Lombok nanggonal banyak ki lomboknya, jadi pada pedasnya sedikit, minyaknya banyak ki. No nyaman itu, aman makan bisa 3 sampai habis serangsang kada merasa. Bujuran, ini lawas kada makan lah. Jakanya ada bang, nama masakan nyaman bener bang. Guru aja esok awar lah pian, datangi ke rumah guru nanjar pian malam tadi. Nah, nyaman nak makan. Allahu Akbar. Lawas bang kada ada makan itu tak lawas. Jengkol, iya guru coba makan jengkol babau. Nah orang cari cara supaya kada babau. Ya itu tadi resepnya supaya jengkol tuh kada babau, dirandam di banyu kapur. Randam aja jengkol tuh randam. Coba aja pian perhatikan bibinnya nih, kada babau. Jamin kada babau. Babau juga guru aja. Nah berarti sakti itu jaringnya tuh. Jengkolnya tuh sakti udah direndam tetap berbau, berarti sakti benar tuh. Nang kebiasaannya bila direndam hilang baunya, tinggal rasa aja lagi. Rasa tuh tetap ada, kada menghilangkan rasa, cuma bau nang kada ada. Kan ajaib lo banyu kapur nih, hebat kapur nih luar biasa. Orang babisul butuh bisul tuh dikasih pakai kapur. Orang babial dikasih kapur. Orang baliman dikasih kapur. Orang hendak nikah batis dicoreng kapur. Hendak batamat batis dicoreng kapur. Orang kapuhunan dicoreng pakai kapur. Orang apa karena balawa jangan apa nang manyasak tuh apa angin manyamak, nah dikasih pakai kapur. Oh harat kapur nih, ada kegembangan kapur nih luar biasa. Ada kegembangan, termasuk jengkol baunya kalah dapatnya kapur. Ayo ada gampang-gampang. Orang mati pun dimandi pakai banyu kapur barus. Kapur juga ngarannya apa? Kan kapur kan ada kegembangan sakti. Kapur nih diperlukan di mana-mana di wadah kita nih. Bahkan di dalam sorga ada minuman bercampur dengan banyu kapur. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Nah, orang-orang yang baik itu di sorga kena dapat minuman yang bercampur dengan kapur. Kayak apa guru jar? Nah ini kapur racikan surga. Jangan dibayangkan kapur di dunia diracik sorangan diminum. Tuhok pian mau. Ini kapur dalam surga ini kisahnya. Nah itu luar biasa tak. Dah terus. Jadi sahabat tadi meniup kepala sahabat nang digigit kala ditiup pakai bacaan Fatihah langsung sembuh. Nah ini contoh berkat bacaan. Dan di dalam satu riwayat Nabi menanyakan kepada sahabat tersebut, dari mana engkau mengetahui bahwa Fatihah itu merupakan penawar? Dijawab oleh sahabat tersebut, dari keyakinan yang telah dijatuhkan ke dalam hatiku. Maka dijawab oleh Nabi, benarlah engkau. Nah dijawab Nabi, bujur ikam, aku nih yakin Rasulullah bahwa bacaan Fatihah itu memang bujur-bujur jadi penawar. Bujur aja Nabi belum bujur akan sahiham jadinya gawian sahabat tadi. Nah jadi kita bisa menurut nih bacaan Fatihah itu bisa digunakan untuk macam-macam. Ada orang garing pian tiupakan di bumbunannya, anu guru enak sakit kepala benar nah mikir akan hutang, nah tiupakan nah dulu siapa tahu ampe sakit kepalanya. Walaupun penyebabnya itu gara-gara disangat hutang. Tadi disangat kala jengking, nah ini disangat hutang, mau kepala tiupakan, ditawarkan pakai Fatihah. Ada orang minta banyu, Fatihah bacakan. Apakah niatnya? Nak balaki guru Fatihah. Hendak babini guru Fatihah. Hendak baanak guru Fatihah. Hendak ini hendak itu Fatihah. Fatihah berataan barakat Fatihah. Nah ini masalah berkah. Jadi ada bacaan Fatihah, beberkat bacaan Fatihah tak?
Atau misalnya mengambil berkat bacaan surah Yasin, bisa juga. Karena Yasin itu qalbul Quran. Yasin qalbul Quran, hatinya Al-Quran tuh Yasin. Baca Yasin niatnya apa? Membaca Yasin niatnya ini, niatnya itu, terserah. Nah, bagus mengambil berkat bacaan. Atau misalnya mengambil berkat bacaan maulid, mengambil berkat bacaan rotib, mengambil berkat bacaan qasidah, salawat macam-macam. Di Andak Banyu orang baca burdah, niatnya supaya nama minum hatinya dingin. Nama minum nih rumah tangganya dingin, kada lagi panasan, kada lagi bakalahian. Biasanya bakalahi terus hari-hari, piring tarabang, tidak cangkir tarabang. Jangannya piring tarabang tak kalau dijajak nyaman. Tarabang akan piring seorang bakatunjang naik situ tarabang kahalabi sini nyaman. Piring tarabang bisa nang itu. Ini kada piring tarabang pacah. Betatawakan takoy tang di rumah. Hari-hari bacakan burdah niat supaya nama minum di rumah ni ampih pangalahian. Bisa juga. Ini namanya mengambil berkat di bacaan-bacaan. Karena burdah itu jar guru rajin niatnya rata-rata paling utama untuk pendingin. Kampung dibacakan burdah supaya dingin kampung tadi. Jangan panasan, dikit-dikit bakalahian, dikit-dikit pembunuhan. Nah, bacakan burdah kampung tadi supaya dingin. Laki panamparan, minumi banyu burdah. Masih juga panamparan, kinumi sampai kembung parutnya. Kado orang kayak itu. Minumi terus, jangan dulak-dulak pian. Di mana ada orang pembacaan bawa banyu, di mana ada orang baca maulid bawa banyu, niatnya apa terserah pian. Rahatan orang baca maulid ma'asyarakal, nah mengambil berkat orang mahallul qiyam, ma'asyarakal berkumpulan membaca maulid, seorang betianan. Ini nanan di parut nih dipingkutih, ambil dipusut. Ya Allah, barakat majelis maulid, barakat maulid Habib Ali Habsyi, barakat maulid fulan. Nih jabang bayi nan dalam parut ulun nih jadiakan orang soleh, jadiakan orang baik. Jangan taumpat arus zaman nang kada karuan. Itu toh didoakan. Ambil berkat majelis maulid sambil dipusut parut nih. Nah, itu. Atau anak halus kita bawa. Orang bermaulidan parak aja atau jauhkah sekalipun kau aja kita bawa. Nah, anak ini dibawa ke majelis, anak dibawa. Ya Allah, barakat majelis nih anak ulun nah halus nih, nah mudahan jadi orang soleh, jadi orang baik, jadi orang manfaat karena di kemudian hari. Kayak itu namanya mengambil berkat. Mengambil berkat bacaan-bacaannya orang di situ. Mengambil berkat orang-orang nang hadir. Sama juga. Ini orang hadir nih berberkat. Baca nah hadir tuh orang awam berataan. Nang hadir itu inya kada hadir mungkin kada ditakdirkan Tuhan. Berarti ini orang pilihan. Kawa menyinggahi taman sorga nah ada di muka bumi. Berarti orang pilihan. Kawa inya menuntut ilmu untuk memahamkan dirinya dalam urusan agama. Berarti orang baik. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah bila menghendaki orang itu baik dipahamkan lawan urusan agama. Mau orang ini hadir di majelis berarti orang baik. Oh kawa kita ambil berkat ya Allah, berkat orang nah hadir berataan ini mudahan ulun jadi ini, berkat nah hadir berataan yang ini mudahan anak ulun ke ini. Nah, itu ambil berkat karena ambil berkat bisa-bisa kita hajat dah, ambil berkat. Jangan mengambil berkat tuh foto. Foto tuh lain, foto tuh kenang-kenangan. Foto tuh kenang-kenangan. Mengambil berkat nih, nah kayak kita hadir berkumpul sidin, mencangangi muhasidin, minta doa sidin, minta banyu lawan sidin. Minta banyu tuh dibuka dahulu. Ini minta banyunya kada buka. Besigil hamasih. Sidin nanti disuruh membuka. Jangan kayak itu, orang siap dahulu nah minta banyu tuh nah langsung surong guru ambil berkat pian bismillah huf sidin tiobakan sidin kayak itu. Sidin disuruh membuka kayak apa? Sigilnya pisit ha pulang. Tuhok sidin buka ada mau terbuka. Nah kena mau hendak berfoto tuh bapadah na guru kenang-kenangan. Dan ada berkahnya berkat pepotolan pian kenang-kenangan nih kesan anak cucu melihat nah itu.
Ya Pak Guru bolehlah kada aja sidin. Nah jangan dipaksa, jangan dipaksa. Ada guru nang kayak itu rajin kada, udah kono foto aja sidin. Ada tuh guru nang kayak itu, udah mau foto, udah mau foto. Karena lain bihiri aja sidin. Ada guru nang kayak itu. Luar biasa sidin. Kedusah gini sidin kamu fotokin aja, anak foto berduaan aja. Pas di mana kah? Mau di sini jangan orang banyak di sini. Karena mau nikah mau foto, nah lain kada sakit hatinya. Nah, ada tuan guru nang itu. Tidak mau sih dino foto. Nah, bila kita melihat tuan guru kada mau foto, jangan disangka jahat. Bah aja guru nih juga kesah ajar han. Itu pulang salah pulang guruhan ya apa yo. Sara besantuk aja guru aku. Dilayani befoto sidin tenaganya kada kuat. Kada dilayani disambati pulang. Sada besantok aja sidin aku. Ini dimaba lagi. Itu pang manusia nih sudah. Ada nang kada berenai muntong. Ya mau kada mati dampih pandir. Bila sudah mati ampih hainya pandir. Saat mati itu pandir juga pian. Tukang mandi membuka dulu. Bayi hendakna orang memandi. Stop tukang mandi. Jangan pati baga gencang menyimbur aku. Lamas kena kok, aja tuh mandi seorang situ. Tadi mandi sholat aja mau capek, mati jadi hantu ngaracingin tak. Ngeri bener lah sholat kayak itu. Sampai ada taring nambah panjang tuh ya apa ya? Orangnya mati, tapi taring berpanjang. Masa taring dia panjang, orangnya mati. Kayak itu tuh aku jaga-jaga bang tukang mandi itu. Asli jaga-jaga muntah tamu nang kayak itu tah. Apalagi awak bulu timbulan, noh beriaban timbul gigi bepancong. Tuh siap-siap aja cariakan bebalukan halus. Dasar mandaki di sini nah supaya tangan seorang kada di ukangnya. Pian jaga-jaga juga nambah taring kayak itu bisa linjam tangan seorang. Beluang tangan di ukangnya. Wah ini kada lagi pang orang kayak itu lah. Ada lagi sakomunnya dahulu mungkin bisa terdengar orang mati jadi hantu aja, mati jadi hantu ya apakah kisahnya lah. Maka dasar menyilak kakak lambu, wah menarik ke betis seorang ya apakah lah dasar si anu aja muhanya aja. Nah bisa ya mati itu sambati orang jadinya. Apakah kajian sidin tuh lagi mati kada dibuang, lagi hidup tuh sebelum mati kada sok membuang. Soalnya suah apa aja bari maminumi laki pakai banyu cawat. Apalagi cawat nang bakas haid dah. Dipulasakannya banyunya, ulahakannya teh kesan laki. Laki, kada kisah tuh pang laki kayak ditarik di hidung. Kamana apa ujar bini masih taros. Tukarakan gini abahnya inggih. Tulakan abahnya inggih. Minta duit saya ini inggih, berhutang jan pian sana inggih, pacol salawar pian inggih, layau, inggih terus ya lagi. Dia lalakoni bini nang kayak itu tapi menyalah gawiannya. Akhirnya ya itu mengakibatkan inya ketulahan bumi pun kada menerima keberadaannya. Lalu akhirnya rohnya ini bergentayangan kayak itulah. Pas menakutani orang juga bian. Makanya bahari banyak film hantu leh. Ya film hantu. Si Manis Jembatan Ancol. Bahari apa lagi ya? Misteri Gunung Merapi. Mak Lampir dah. Apa lagi tak? Sundel Bolong. Ano Grandong bahari. Anak-anakan Mak Lampir dah. Grandong makan di daging ian grandong manusia tidak bayi dan diisapnya palasik majalah palasik kah yang di TV itu aja palasik udah kita palasit lah palasik yang bisa mencabut kepala tuh kuyang getal hendak mengisap darah pacul pohon gulu tarabang awak tertinggal di rumah. Nah mana lihat tuh akalaninya, ini bilainya datang kepalanya tak pasang
Ada mau kepala tuh berpasang menyesuaikan keadaan awak, ada mau di mana awak berada situnya masang kepala. Balik buhannya dada ke bawah, belakang ke atas. Ya tak datang, tak pasang, pas tak balik kepala. Ya apalagi mutar lo ketahuan orang. Ya pada bakajian nang kayak itu. Kepala tak balik ya, berjalan dada ke belakang. Belakang tak muka. Muha nih bebujuran wan belakang. Ada lagi muha bebujuran wan dada. Tahuan orang. Lalu pada bakajian nang kayak itu. Janganlah, jangan bersekutu lawan nang kada baik itu. Nyesal pian seumur hidup. Dah kembali ke kitab. Yang ketiga, mengambil berkah dengan jalan yang lain. Telah diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari bahwa setiap Nabi SAW berdahak selalu di tanah, di tadah atau ditanai oleh para sahabat. Kemudian mereka gosokkan ke muka dan kulit mereka. Dan sisa air wudhu bekas Nabi diambil barabutan oleh para sahabat, lalu mereka sapukan ke muka. Ini contoh mengambil berkat dengan cara yang lain. Nabi itu bila berwudhu, bakas banyu wudhu Nabi itu sahabat mananainya begajak sampai hendak bakalahi. Mengambil berkat bakas Nabi. Nah ini namanya mengambil berkat dengan cara yang lain. Bakas orang mulia diambil. Bekas orang mulia makan, makanannya berabut mengambil. Bekas minum sidin berabut mengambil. Bahkan ada habaib kita yang berkahnya itu luar biasa. Orang kada kawa mengambil berkat bersalaman, minta doa lawan sidin kada kawa. Mobil sidinnya tuh dipusut. Nah orang memusuti, di mana mobil sidin tuh dipusuti orang. Sampai ada nang kada sawat memusut mobilnya, memusut bekas ban mobil sidin. Parkir mobil sidin tuh di mana? Bekas parkirnya tuh dipusut. Nah, tanahnya mengambil berkat. Banyak tuh orang kayak itu mengambil berkat saking beberkatnya sidin. Orang India itulah, munnya di Makkah atau di Madinah. Inya nih meyakini benar sama dinahan tuh kan tanahnya beberkat. Komplikan tanah haram Mekah itu beberkat. Di mana inya hendak berduduk, nah tanah itu dipusut-pusut dulu. Nah pusutannya di andak kamuha, nah dicium-cium. Inya meyakini beberkat. Apakah diciumnya terus? Sampai ada nang saking mengambil berkatnya tuh lah. Rukun Yamani ya tuh dicium buhannya. Barabut. Aku aja cium tarus aja Ka'bah. Jurang namanya dicium Hajar Aswad kah kada aja rukun Yamani. Orangnya dicium Hajar Aswadnya rukun Yamani. Kada barang aja nya aku mengambil berkat. Kada salah juga, Bang. Mengambil berkat cuma anjuran mencium tuh kada ada, Bang. Nah, inya memusuti gitu. Mengambil berkat di pusut-pusutnya. Mengambil berkat tuh, Bang dah. Makom Ibrahim dipusuti bukannya. Bang ada amok askar. Haji torik jalan di jalan orang tawaf bergerumuk memusuti makom Ibrahim tuh. Mengambil berkat, Pang, sahnya kan. Cuma ya kita mengambil berkat tuh diingat-ingat juga, Pang. Mun itu lalu lintas orang tawaf jangan berhimbat pian bapiruhut di situ. Renjah orang. Saking mengambil berkatnya tuh luar biasa bubuhannya tuh lah, luar biasa benar. Hebat kita mengambil berkat, hebat lagi buhannya. Liwar buhannya tak. Sudah berdoa menangis-nangis ya Allah. Ya Allah. Orang India. Itu nya nangis-nangis ya. Berdoa tak. Kayak nang kakanak mengemis lawan kuitannya. Kayak itu benarnya. Luar biasa ambil berkat. Salaman kita mengambil berkat ngarannya salaman tak. Pakaian sidin ambil berkat juga. Guru ulun ambil berkat pian. Cincin pakaian pian ulun makai guru patot harganya. Sidin larang nukar. Aku nukar 30 juta aja sidin kamu nak gratis bungol banget. Mohon mengambil berkat pakaian sidin nukar 30 juta, awak tukari 100. Itu 100 juta, nah ambil berkat bener gitu.
ulun mau ambil berkat pakaian pian. Nah Sidin notanya ampun kok aku nukar 30 juta kan berapa hendak menghargai ulun guru wani 50 labuh kapian saya ikat lagi naik akan di Sidin. Nah ambil berkat apa manukari mobil bekas pakaian Sidin kemana-mana berdakwah pakai ini tuh aku nang jual di Sidin. Nah ambil berkat tuh kare mobil Sidin mengkawal larangi menukari itu mun Sidin menjual ke showroom biasanya dirandahi orang harganya. Sidin nukar 300 juta jual kena mungkin payo 2,5 atau 200 misalnya payo. Nah seorang mengambil berkat Sidin nukar 300 tukar yang 400 kayak itu mobil pakaian Sidin. Nah iyanya tuh berkat Sidin kan kayak itu baju Sidin, selendang Sidin, tapih Sidin, salawar Sidin, kopiah Sidin. Nah, itu ambil berkat. Tasbih Sidin. Nah itu ambil berkat tak? Ambil berkat juga karena bekas orang-orang saleh itu ada keberkahannya, itu. Nah ini contoh mengambil berkah dengan cara yang lain seperti sahabat tadi mengambil berkat bekas wudhu Rasulullah, bahkan liurnya Rasulullah diambil berkat, liurnya para nabi pun diambil berkat juga. Bekas minum, bekas makan, nah, apa aja nah bekas orang saleh itu kita ambil berkahnya, itu pasti ada keberkahan di situ. Nah jadi ajaran kita Ahlus Sunnah wal Jamaah termasuk ajaran yang mengajarkan untuk kita mengambil berkat. Mengambil berkat nih ajaran kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun mereka yang tidak percaya dengan berkat, nah itu urusan mereka. Yang jelas kita diajarkan untuk mengambil berkat. Hingga sini dulu kajian kita. Kita cepat mulai, cepat jampihan.